Se mi egipsi sen niihin. Kuulakka, eikö sinä kuule mitäkin mi egipsisestä? Ei. Oletsäkin täällä, teistikin täällä. Ja kuulakka, sinä tupan väkäsä siis. Aga vähät pole sulle. No kuni tulee varsti suu onkella. Mitä? Sä oleksit voinut mulle valemassa täältä. Ja mä oleksin tuo herrakodistunut. Tai umpes 10 minuutin päästä. No, hekin. Niin, että. Pärisä. Olikko kaikki litsat yhteen nurkkaan? Niin. Se. Väga hea. Ma saan enda meegipsist edasi siia. Lõpuks on see laud kaetud. Nüüd peab ainult ootama, millal tuleb Jaak. Kuulake, üldsegi kus su mummi on? Mami! Mida kulake, ta on seal, ma aitan sul teda otsida. Jaak ju kinkis sulle selle. No lihtsalt niimoodi nurka kõik lükatud. Kulake, otsi ka. Ja... Kaiste. Ma ei leia seda üles. No kulake, siis jääb praegu kadunuks. Pärast otsid seda. Mida sind ei huvitse? Kuulake, huvitab küll. Aga lihtsalt sa pead ise otsima neid asju. Ja ära nii on. Hegel, otsin neid asju ja praegu sa võid siis ära minna. Näe, keegi lasi kellega. No, Hegel, ma lähen. Oi, tšau, Jaak, tule edasi. No, tšau, tšau. Mul kõht päris tühi. Ja ma valmistasin, kui sulle ei pätta selle. Tule aga edasi. Heil. Nii, kõik on ette valmistatud. Sinu on seal teisel pool. Sest seal teisel pool. Ja kui seda, ma lõikan sulle pitsad. No, pitsa, pitsa ikka. Pitsa läheb alati. Nagu alati, jah. No, eks ma siis lõikan sulle. Palun. Aitäh, see tundub tõesti väga maitsev. See on eks ju pepperoni. Jah, on küll. Ossa pois, siin on ikka väga palju vorsti peale. Kuulake! Taavi tuli! Kuhu tulen? Oi, tere on. Ole näinud. Tore sind näha. Tahaksin öelda seda sama. Aga mulle vaatan seda tuppa. Ei ole vaja. Vaata nüüd, mis juhtus selle pärast. Küll su ema selle korda teeb. No, ma lähen selle tuppa. Ma tulen ka kaasa. Tule edasi. Oi, issandi maala. Ma ei suuda seda vaadata, mis asi see veel on. No, mis siin siis on? Oi, minu kingit mõmi. Niimoodi vedelb siin maas. Tundub, et sa ei austa neid asju üldse. Sa liitsid selle. Oi, aitäh. Sa ei austa üldse mu asju. Ma arvan, et... Ma peaksin natuke peitma ennast. Klassivend tuleb. Kas ta oleks ära? Yes, lõpuks võite. Ai. Meegib siis. Ma panen selle mõmmi taskusse. Väga hea.